ase. Aru etu yate para shuru hua ase de. Ami koi thaka toh apni khan bujibo na nabujibo najane, hoile bi in the realms of the spirit, atma laga mon dhuri kena apni khan ke koa ase de. Nagaland te nutun tufan, etu tufan tu kila ase koile revival laga tufan. Naga manu ke bodli kuri dibole nimite nutun tufan ekta di thaka toh etu ete etu jaga te para shuru hua ase de. Aru hodai sal ami khan hodai moina revival alag alag colony moina hodai din te thaki jai. Hoile bi etu laga shuruat toh alag hobo. Etu laga shuruat toh ekdam alag hobole ase. Apni khan sai thakibi. Etu I declare, Nagaland is only for Christ. Than anything else, Nagaland is for Christ. More than entertainment, more than anything else, Nagaland is for